bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Uga beritandu? Mbelin pengarapen kami tetap mejuah-juah, megegeh, ras lit kemalemen ateta i bas Tuhan. Ula kita si bangger-bangger, tapi sehat jasmani rohani dalam pengharapan dan hidup sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan tetap kita miliki. Sakit pe fisikta, rohani tetap sehat, rohani tetap terpelihara oleh kuasa dan kebaikan Tuhan. Amin. E maka bas wari Minggu enda, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, tentu sada hal ipersingeti rikutken Hari Anti Narkoba. Enda igaungken man banta tepatna tanggal 26 Juni, si peringeti me Hari Anti Narkoba Internasional. Tentuna arah bahan PJJ-nta enda, ibabai kita enda gelahna kita kerina sebagai perpulungen, i bas kita ikut memeriahkan, mensukseskan, memperingati Hari Narkoba Internasional enda. Tentuna, kai harus silakoken? Ikut kita berperan aktif lako memberantas kerina pemakaian-pemakaian obat terlarang, gelah semakin nyata perukuren perbahanen kegeluhen si payo si persembahken man Tuhan. E maka i bas kita ngangkai kata enda, sipejorelah ukurta ku si benar. Sebab kita nggeluh ras Dibata adi jore perukurenta, pengajaren si payo si dalinken, la banci lang nambahi kemalemen ateta nggeluh i bas doni enda. Jadi, guna banci seh kita ku bas bahan perikopta enda, tentuna mari radu ras kerina si pindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur Bapa si dem alu keleng ate, ras tetap kami erpengarapen man bandu. I bas kami ngaloken kejuah-juahen i bas Kam nari, ate kami makeken waktu si lit i bas geluh kami, merenungken bahkan mpeseh katandu. Pimpin kami alu kuasa ras kebenarenndu, Tuhan, gelah ngasup kami ngangkai ras mpesehsa. I bas Kristus kami erpengendes man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda erpalasken kitab 1 Korinti pasal 15 ayat 33 seh ku bas ayat 34, iogeken kami kata enda man banta kerina. Ola kal kam papak, pergaulen si la mehuli ncedaken biak si mehuli. Pejorelah ukurndu ku si benar, janah ola nai bahan dosa. Piga-piga i bas kam lit denga si la nandai Dibata. Si enda kukataken gelah mela iakapndu. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah si menjadi tema si ipeseh man banta, emkapen pejore ukur ku si benar. Salam kekelengen man bandu kam kerina perpulungen ni Tuhan. Salam bahagia, damai sejahtera i bas Dibata nari tetap nemani kerina kegeluhenta. Minggu enda arah tema pejore ukur ku si benar. Kuh kal dalinna kita nggeluh i bas doni enda, erbahanca ukurta la jore. Adi sinen situasi-situasi si lit i bas geluhta, kai erbahanca maka ukurta la jore? Tentu banyak faktor ras melala penyebabna. Tapi kai pe e, kai pe penyebabna, kai pe faktorna erbahanca ukurta la jore, tapi ukur si la jore e uga maka banci jore ras pe iarahken ku bas si benar, endam salah sada menjadi perenungen si mbages i bas kita kerina. Kai kin dalanna perpulungen Korinti la jore perukurenna? Tentu lit piga-piga hal si idah Paulus, si ieteh Paulus, guna banci ipakenna, gelah banci ukur perpulungen e jore perdalinenna ku bas si benar. Sada hal lebe i jenda, bagin surat Paulus enda, emkapen uga ia menjelasken man perpulungen Korinti, i ja i bas paksa enda, perpulungen Korinti e ibengketi pengajaren si papak. Pengajaren si papak e ngatakensa bahwa kekeken Yesus bas si mate e labo tuhu. Labo lit kerna kekeken Yesus i bas si mate, nina i bas pengajaren si papa e. Padahal i bas perikopta enda, 1 Korinti pasal 15 ayat 12 banci sioge i jenda, jelas kal ikataken Paulus kerna kekeken manusia, emkapen. Dage adi iberitaken kami maka Kristus enggo ipekeke i bas si mate nari, uga banci maka piga-piga i bas kam ngatakensa maka labo lit kekeken i bas si mate nari? Artina pasal 15 enda jelas kal ituriken mulai ayat 15 seh ku bas ayat 32, enda jelas kal iterangken Paulus. Jadi persoalen enda ate Paulus ilurusken erkite-kiteken i bas paksa e, piga-piga perpulungen enggo terpengaruh daripada pengajaren si papa ndai, seh maka i bas ia terpengaruh nandangi pengajaren si papa ndai, erbahanca lanai lit kinitekenna nandangi kekeken Kristus i bas si mate nari. Jadi pendapat pengajaren si keliru enda me ate Paulus berupaya menyikapi gelah banci persoalen enda banci terselesaiken alu pemahamen si praktis kal ngangkaisa. Masuk kita ku bas perikopta enda, sada hal lebe. Adi sioge i bas ayat 33, i jenda berupa tegoran si ibereken Paulus. Tegoran si ibereken Paulus enda nurikensa bahwa adi pergaulenta si la mehuli, pasti ncedaken biak si mehuli si lit i bas kita. Pengaruh pergaulan enda sangat mengikat kita untuk mengarahkan kehidupan yang baik yang kita miliki itu selama ini menjadi tidak baik dari perilaku ras pergaulan si ilakuken kita. Sangat besar kal dampak lingkungan e mempengaruhi kehidupan manusia. E maka Rasul Paulus njelasken maka kesalahan pergaulan ataupun pergaulan yang buruk enda tentunya menyangkut ku bas perilaku yang buruk akan terjadi nandangi kalak si ipengaruhina i bas pergaulan e. Janah enda banci berdampak merusak kebiasaan-kebiasaan si enggo mehuli e jadi kebiasaan si la mehuli. Jadi pengaruh si enda me itegur Paulus, iserukenna man perpulungen e gelah banci pengadi, berhentilah dari sebuah pemahaman yang keliru. Enda sada teguran si ipeseh Paulus, pengadi perbahanen e, baik i bas mempengaruhi kalak untuk ngelakoken si la payo, ataupun mempengaruhi kalak guna memahami yang salah, pengadi e. Termasuk kalak si enggo terpengaruh atau pe enggo cenderung ngikutken pergaulan si la payo e, pengadi. Stop! Sampai di situ saja. Sebab adi teruskenna enda i bas ia nggeluh i bas pergaulan si la mehuli e, tentu akan semakin banyak pemikiran-pemikiran dan pemahaman yang semakin keliru bagi banyak orang. E maka pengadi nina Paulus. E maka bagin si peduaken, e me ayat 34 bagian A. I jenda lit nasehat si ipeseh Paulus. Bentuk nasehat enda emkapen menyadarken kalak si erbahan dosa e gelah ipengadi, isadarken kalak si enggo isuruh ngadi erbahan dosa e. Jadi perlu penyadaran, menyadarken kalak si enggo nggeluh i bas dosa, labo gampang kal. Tapi i bas kai si ilakoken Paulus i bas nasehatna enda emkapen, i bas ia ngenen kegeluhen perpulungen Korintus si enggo ibenaken arah kegeluhen perpulungen si keliru dan salah, tentuna enda akan ditegur, akan diperbaiki kembali gelah mehuli pemahaman si salah e gelah benar. Enda me si ikataken Paulus ayat 34 bagian A. Jadi nasehat si ibereken Paulus enda emkapen pejore ukurndu ku si benar bagi kata temanta. Sadarlah kembali untuk sebaik-baiknya. Menyadarkan untuk kembali untuk hidup sebaik-baiknya enda, la hanya seruan, la hanya nasehat, tapi uga daya upaya si ilakoken Paulus enda gelah nasehat enda berguna untuk menyadarken si nggeluh i bas dosa e. Jadi kai si iupayaken Paulus i jenda? Dia tetap memberikan nasehat. Nasehat e si pemena gelahna iajukna, ibabaina perpulungen e gelah nggit ia ngaloken nasehat e, ras nggit ia merubah pikirenna. Sebab kai harapen Paulus selama perpulungen e tidak menyadari dan tidak mengubah kekeliruannya, maka transformasi hidup e semakin sulit untuk dicapai. Jadi uga maka perpulungen e nggit mengubah, nggit sadar, enda tujuan Paulus yang utama, gelah perubahan e terjadi i bas kegeluhen jemaat. E maka bagin si peteluken ayat 34 bagian B, enda intina sada kecaman. Kecaman si ibereken Paulus e jenda emkap nandangi perpulungen e si menganggap dirina erpemeteh. Enggo ka salah, ia akapna si payona. Enggo ka salah, ia akapna si bujurna. Enggo ka motu, ia akapna si beluhna. E kap si terjadi i je. Kecaman si cukup tegas ras keras si iberekenna man perpulungen e. Kai kecaman Paulus? Kecaman Paulus emkapen kalak si merasa dirinya erpemeteh, padahal dalam perilakunya mereka sangat bodoh di mata Tuhan, sangat konyol di mata Tuhan. Enda ikataken Paulus kalak si bagenda rupana seri ras kalak si kin kegeluhenna biak-biak doni si iasuhina ras kegeluhenna e me ipeseri ras kalak si la nandai Dibata. Enda kecaman si cukup keras. Adi kataken kalak kita la nandai Dibata, enda situhuna labo sikap ngalokenca me bage. Tapi adina tetap enda tidak mau diubah, tidak mau mendengar nasihat, kecamen e kadang perlu kang ipeseh. Gelah tehna kal kai si lakokenna e, perlu dia disadarkan. Gelah ula ia bermimpi panjang dalam kehidupan yang tidak berkenan di mata Allah. Jadi arah kata enda tentuna ibabai kita. Tema PJJ-nta pejore ukur ku si benar. Arah tema enda tentuna banci sibuat piga-piga hal si menjadi pelajarenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Si pertama lebe, kegeluhenta i bas masa si genduari, subuk kerina kita perpulungen i japa pe kita ringan, perlu kal kita tetap ipelimbarui pemahamenta gelah payo. Sebab engkai maka bage ning kami? Melala kal genduari masalah-masalah pemikiren kegeluhen perpulungen e, pemahaman tentang harapan masa depan, tentang kehidupan masa kini, perlu kal e ipelimbarui pemahamenna gelah benar. Genduari jaman enda cukup jahat untuk merongrong kehidupen jelma, kehidupan manusia. La ngenen nguda ntah metua, tapi i bas kerina paksa adi banci ipengaruhi kerina tuntutan jaman enda banci merusak kegeluhenta sebagai manusia. Umpamana uga pengaruh narkoba. Pengaruh narkoba enda banyak sekali mbereken iming-iming si erbahanca orang merasa tertarik untuk mencoba dan terpengaruh oleh bujuk dan rayu narkoba e. Sebab adi siidah uga maka kam energik, la pernah latih, lincah, segar nina e, cubaken nina me bage dari pengaruh narkoba, megati melala kalak ingin mencoba. Sekali dicoba langsung terikat. Enda bahayana. Jadi arah situasi si lit enda me iajuk kal kerina perpulungen e. Subuk kita bage ka pe mbereken pengajaren si tetap e menggaungkan untuk mengataken say no nandangi narkoba enda penting kal man banta. La cukup sikataken, "Mbarenda pe enggo kam e program." Gaungkan terus itu di dalam jemaat Tuhan, gelah kita betul-betul alergi terhadap masalah penyakit sosial masyarakat, termasuk i bas masalah narkoba enda. Bage ka pe si nomor dua si mungkin si banci jadi pelajaren man banta, adi enggo kita sadar, pengadilah erbahan dosa. Enda ndai pesan Paulus man perpulungen Korinti. Sieteh pengajaren e la payo, ula nari siusur-usur ras ula nari ikutken. Menyadarkan diri kita agar kita tahu bahwa apa yang kita lakukan salah, pertemanilah reh ku Dibata. Bahanlah kata Dibata sukat-sukat kebenaren e i bas kita, labo kebenaren manusia, tapi kebenaren Dibata jadi tolak ukur ntah pe sukat-sukat si man dalinenkenta i bas kegeluhenta i bas doni enda. Alu litna kita menjadikan kebenaran Dibata e sebagai dasar si hakiki, pasti akan menyadarkan kita. Adi ketika kita sudah sadar, sampai kapan pun jangan pernah mengulangi kesalahan yang sama di hadapan Tuhan. Enda jadi sada pengajaren persinget man banta. Jadi radu ras kita kerina uga maka banci enda mengembalikan pengajaren ras kegeluhen si payo e teridah i bas kegeluhenta kerina, la banci lang radu ras kita kerina perpulungen ni Tuhan. Sebab ukurta manusia enda harus dikendalikan oleh Sang Pencipta, e me Dibata. La banci ukur manusia dikendalikan oleh pemikiran manusia, tapi ukur ras pemikiran manusia selalu dikendalikan oleh Tuhan. Enda me si mengingatkan kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu e. Jadi gereja e tentuna bertanggung jawab menyerukan sekaligus sebagai rekan kerja pemerintah, gelah banci gereja e ipake lako banci mitra kerja pemerintah e memberantas kerina secara aktif kita ikut muat bagin, gelah terjadi kedamen arah kegeluhen si payo, arah perukuren si payo si harus sihadirken i bas kegeluhenta. E maka adi sinen kerna bahan diskusi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, la diskusi tapi sharing. Hasil sharing enda mungkin menambah wawasan kita. Kune lit si idah enggo kecanduan oleh obat-obat terlarang, tapi dengan sharing kita bisa menambah pengetahuan. Gelah banci enda menyikapi dirita kerina sebagai perpulungen bahwa ini adalah masalah kita bersama. Labo hanya masalah Indonesia, tapi masalah dunia yang harus kita tanggung jawabi, yang harus kita pedulikan. Uga makana enda semakin terkikis i bas doni enda, termasuk i bas negeri si ikelengi kita enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Perukuren si payo e jadi sada ketedehen ate kel akap kami, Tuhan. Perbahanen si benar e, enda pe ertedeh ate kami terwujud i bas geluh kami. Bahan maka arah perpulungen jabu-jabu minggu enda, reh tambahna pengangkan kami kerna kataNdu. Pimpin ras pengasup kami guna ngangkai si e kerina. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.